Ahí viene. Ah. ¿Vamos? Ay, hijo de puta, viene re pesado. ¿El mismo? No, no. No, viene más grande. Parece más grandecito. Ah. Es más grande, sí, sí. Sí, es re grande, ya. Con mi línea. No, boludo, la cruzó tu línea. Bueno. No. Este lo matamos, boludo, este es grande. Este lo llevamos. Sí, voy a llevarlo. Ay, algo me tocó la pierna. Una ramita seguro, boludo. Bueno. ¿Para que se enredó? No, estaba en pausa. Está en pausa, está. Este es bastante grande, mirá. Hay que medirlo con el pijitómetro. No, el pejetómetro no, este es el patitómetro. El patitómetro. Guac. Muy buena pieza de Julián. Che, la mía se mueve, ¿tenés? Este va para la olla. Este va para la olla. ¿Tenés?